Iang oh keipweni pohn mwoalen wahu en erekiso pohn Pohnpei, wahu en Isonahnken, Kolikolk, Konahnalek, Konahnken Ngihko, wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Oh iet oaralapen sapwellimatail rohng kan. Keieu, kasarawi en patohdahn sawas sang government en Japan ong kousoan en awak nan wehin Sohn. Keriau, kalangadahn doadoahk nan sapwellimatail government en Pohnpei State oh FSM National Government. Kesiluh, mehn kapehse me pid doken silasil en kapinsaleh de soumwahu COVID-19, oh kapahieu sapwellimatail iren mesen lahngen Pohnpei. Rohng sang Kolonia, wehin Pohnpei. Palien rohng nan sapwellimatail radio en Pohnpei patohwan alehdi ehu rohng me kasalehda me kasarawi en patohdahn sawas de handover ceremony patohwan wiawi ong project site en awak nan wehin Sohn ni June 10, 2022, pahn Grant Assistance for Grassroots Human Security Project sang government en Japan ong ni project en wood chipper nan Awak community me patopato ni tala 7,923, me tohng kamwahulahn storage facility en project wet oh soahng teikan me wia anahn en doadoahk wet nan kousoan en awak nan wehin Sohn. Nan kasarawi wet, Mr. William Kostka, Executive Director en Micronesian Conservation Trust, patohwan wia ah tungoal kaping ong government en Japan pwehki utuht me patohwan sansal oh patohwan doula oh kasalehda me project wet pahn inenen kesempwal ong tohn kousoan en awak pwe pahn sewese apwalih mwakelekel en pihl akan en awak oh katikala kasamin en kelen pwihn kan. Keriau, ma komwi emen me raparapahki doadoahk oh iet ekei doadoahk me patohwan langadahr nan sapwellimatail government en Pohnpei State oh National Government. Pohnpei State Government, Department en Education, sounpadahk en sukuhl, peilepwel 9 step 1 lel peilepwel 20 step 1, pweipwei tala 260 lel 481 sent 94, kampahn roson mwahu, Practical Nurse 1, peilepwel 7 step 1 tala 230, patohwan pwoula, Staff Nurse 1, 2, 3, peilepwel 13 step 1 lel peilepwel 15 step 1, pweipwei tala 328 sent 45 lel tala 370 sent 24, patohwan pwoula. Chief Medical Division, peilepwel 22 step 1, tala 536 sent 56, Dental Health Nurse, Ungrade, tala 666 sent 90, patohwan pwoula. Nurse Supervisor, Ungrade, tala 666 sent 90, patohwan pwoula. Nurse Anesthetist, Ungrade, 704 sent 50, patohwan pwoula. Physician, Ungrade, tala 1538 sent 50, patohwan pwoula. Alehda oh kopwurupwurdohn application ong pwukoa doadoahk pwukat kin patohwan wiawi ni ohpis en Pohnpei State Personnel Office me patoh ni ohpis en PTA, Kolonia, wehin Pohnpei. National Government, Department en Finance oh Administration, Accountant 1, peilepwel 24 step 1, pweipwei 382 sent 66, patohwan pwoula tala 40. Ritidi, July 3, 2022, Executive Secretary Peinapwel 26 step 1, pweipwei tala 382 sent 66, patohwan kohla tala 40, Ritidi, July 3, 2022. FSM Congress, Legal Secretary Peinapwel 36 step 1, tala 594 sent 57, patohwan kohla tala 40, Ritidi, July 6, 2022. FSM Supreme Court, Secretary, Court Recorder Peinapwel 25 step 1, pweipwei tala 365 sent 93, patohwan kohla tala 40, Ritidi, July 7, 2022. Department en Transportation, Communication oh Infrastructure, Manager, Safety Inspector Peinapwel 36 step 1, pweipwei 594 sent 57, patohwan kohla, Ritidi, July 7, 2022. Ohpis en National Public Auditor, Janitor, Maintenance, pweipwei tala 3744 lel tala 50928 per annum. Department en R&D Division, Statistics, National SDG Program Coordinator, pweipwei tala 773 sent 46, wihk 2, contract sounpar 1. Program Manager, pweipwei 773 sent 46, wihk 2, contract ong sounpar 1. Department en Health oh Social Affairs, Chief Operating Officer, pweipwei tala 1384, wihk 2. Alahldau kopwurupwurdohn application ong pwukoa doadoahk pwukat kin patohwan wiawi ni ohpis en FSM Personnel me patohwan Palikir, wehin Pohnpei. Kesiluhwen sapwellimatail rongen rahnwet iei mehn kapehse me pid doken silasil en kapinsaled de soumwahu COVID-19. Pali me kin patohwan apwalih doken silasil en kapinsaled de soumwahu COVID-19 men patohwan saparoki wehi pokon me irail aramas akan me kak iang ketiki de patohwan ale doken silasil en kapinsaled de soumwahu COVID-19 sang seri sounpar 5 lel sounpar 17, oh sang aramas laud sounpar 18 patohda, en pil patohwan sansal me irail lih akan me liseian kak iang ketiki de patohwan ale doken silasil wet. Doken silasil en kapinsaled de soumwahu COVID-19 wet kin patohda Public Health, palipalien mwohn en Pohnpei oh ni dispensary en Kolonia. Palien Public Health kin patohwan ritida kuloak 8 menseng lel kuloak 5 ni soutik sang Niehd lel Nialem. Pali wet pil kin patohwan ritida rahn Kaunop sang kuloak 8:30 menseng lel kuloak 3 mwurin souwas. Koaros me men iang ketiki de patohwan ale doken silasil en kapinsaled de soumwahu COVID-19 wet pahn anahne audehda doaropwe mwohn dok ah pahn patohda. Dok wet kin patohwan wiawi ni peh oh sang ni kaweid en palien US Centers for Disease Control, winien silasil en kapinsaled de soumwahu COVID-19 wet sohte keper apwal patohdo patopato ni percent 94.1. Nan report me kin patohda sang palien Pohnpei State Vaccine Administration kasalehda me leledo ni June 22 en pahr 2022, irail aramas en Pohnpei kan me ketikihier de patohwanehr doken silasil en kapinsaled de soumwahu COVID-19 keieu oh keriau en dok en Moderna oh Johnson and Johnson patopato ni percent 82. Me kanekelahr keriau de second dose en Moderna oh Johnson and Johnson patopato ni percent 80. Doken silasil en Pfizer keieu en dok de first dose patopato ni percent 60. Keriau en dok de second dose patopato ni percent 56. En pil patohwan sansal me rahnwet kitail sapwellimaniki winien silasil siluh, ehu Moderna vaccine, ehu Johnson and Johnson, oh ehu Pfizer. Moderna vaccine kin patohda pak riau nan irairen rahn 28 nanpwungo, Johnson and Johnson kin patohda pak ehute, oh Pfizer kin patohda ong irail seri kan pak riau nan irairen rahn 21 nanpwungo. Kaimwiseklahn sapwellimatail rongen rahnwet iei ron masanlahng en Pohnpei. Mwo ngalangal pahn patpato ni piht 1.9 kuloak 5 minit 43 nimenseng, oh loal pahn patpato ni piht 2.6 kuloak 10 minit 57 palimenseng, oh ehu ngalangal pahn patpato ni piht 1.3 kuloak 5 minit 17 ni soutik. Rahnwet pahn ketipin oh pahn kak mie mwarmwarahken keteu. Kisinieng pahn patpato nanpwungen paliepeng oh palimese ni mwail 5 lel 10 nan awa 1. Ilok pahn patpato ni piht 3 lel 5. Ni soutik lel Nialem pahn depwekin oh pahn kak mie mwarmwarahken keteu. Kisinieng pahn patpato nanpwungen paliepeng oh palimese. Ilok pahn patpato ni piht 3 lel 4. Nialem lel rahn Kaunop pahn depwekin oh pahn kak mie mwarmwarahken keteu. Kisinieng pahn patpato palimese ni mwail 10 lel 15 nan awa 1. Ilok pahn patpato ni piht 3 lel 4. Ni soutik en rahn Kaunop pahn depwekin oh pahn kak mie mwarmwarahken keteu oh pil keteu mosul. Ilok pahn patpato ni piht 2 lel 3. Uwen lomwlomwur en aio patpato ni dikiri 86, uwen lomwlomwur en rahnwet patpato ni dikiri 72. Uwen sosohng en keteu me mweredi nan irair en awa 24 patpato ni inches 1.40, oh uwen sosohng en keteu me mweredi nan sounpwong wet patpato ni inches 16.18. Pohnpei pahn rasehng ketipin kuloak 6 minit 44 ni soutik, oh pahn pwurehng salong ketipin kuloak 6 minit 13 nimenseng en lakapw. Maing ko, iei metakan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.